Une fête chez Gauthier. Hier, nous remède nos mots. Thalie, ivre et fuyant la prose, chez le poète des émaux, avait planté sa tente rose. Le caprice qu'il a chanté riait. S'il faut léger costume, coiffé du tricorne enchanté, et caresse Pierrot posthume, rayé en façon de satin, une salle en toile, folâtre, comme un habit de médecin, enfermait le petit théâtre. D'ailleurs, un luxe oriental, pour la muse qu'on divinise, mirait un lustre de cristal dans un beau miroir de Venise. S'il faut vous dire quel témoin encombrait ce frêle édifice, l'assemblée était certes moins nombreuse qu'au feu d'artifice, élégante comme il convient pour écouter la poésie. Quand ce bel ange nous revient, elle était illustre et choisie. Tant de beaux yeux, couleur des soirs, ou de l'or pur, ou des pervenches, faisaient passer les habits noirs, masqués par des épaules blanches. La littérature y comptait, l'ancienne aussi bien que la neuve, si bien que Dumas fut cité, assis auprès de Sainte-Beuve. En dépit d'un siècle traînard, on avait omis la musique, par la raison que c'est un art, trop matériel et physique. Devant l'or sacré d'Apollon, que devient cette pâle étoile? Donc ce fut son nul violon que l'on vit se lever la toile. Les décors malins et vermeils étaient des pigies de Chavannes. Pour en rencontrer de pareils, on irait bien plus loin que Vannes. La fantaisie et la raison s'y battaient de façon hautaine, et j'admirais que la maison fût moins grande que la fontaine. J'aime ce mur d'un si haut goût, ou ce grand pot de fleurs flamboie. Mais ce que je préfère à tout, et ce qui m'a comblé de joie, c'est l'enseigne du rôtisseur, qui ne mérite aucun reproche. Un Saint-Laurent plein de douceur, achevant de cuire à la broche. Pour les pièces, on les connaît. C'est la muse parant la farce, sans perles le journée, couronne sur sa tête éparse. C'est la débauche du rimeur, qui, le front caressé d'un lierre, avec la nymphe en belle humeur, s'enivre du vin de Molière. Jamais chasseur en ses liens n'a mieux pris la rime galante. Mais parlons des comédiens. Ma foi, la troupe est excellente. Malgré le chacun son métier, la critique ici ne peut mordre, puisque Théophile Gautier est un acteur de premier ordre. Quoi? Diriez-vous? Ouais, c'est ainsi. On a beau porter une lyre, il paraît que l'on peut aussi, faisant des vers, savoir les dire. Comme il a bien peur des filous. La réplique alerte et vive, des bons heures de tuteur jaloux, de bonnes bêtises naïves.
Les directeurs, à les y voir, n'ont rien qui vaille. Dans leur bouche, ce fier géronte en pourpoint noir, en bonnet rouge, en manche rouge. Quant à Pierrot, blanc comme un lys et sérieux comme un augure, il empruntait de Gauthier fils, une très aimable figure. Mais vous, Colombine, Harlequin, Inès, Marinette, Valère, taille fine, frécasaque, amour, esprit, gaieté, colère. Que dire de vos yeux mutins, de la fleur sur vos fronts écloses, de vos petits pieds enfantins, de vos chastes lèvres de rose? Ô jeunesse, ô pourpre de sang, jamais ni béjart ni de bris, avec un front suave et blanc, n'eurent la bouche plus fleurie. Pour finir, louer Rodolphe n'est pas une chose commode, et j'aurais besoin que ce fou me prêtât son grand rythme d'ode. Il est flûté comme un hautbois, brillant comme une faux dans l'herbe, et son geste a l'air d'être en bois. Il est terrible, il est superbe. Je le vois, hélas. J'aurais dû, moi qui veux la blancheur au merle, à travers ce compte rendu, semer les rubis et les perles. Qu'il est pâle, mon feuilleton, pour cette fête sans seconde. Mais je suis comme fut, dit-on, la plus belle fille du monde.